Zoo cov phooj ywg na. Hnub no yuav sab rov qab tau lug sib ntsib. Ua tsaug rau cov phooj ywg kws caum kuv pab saib kuv. Hnub no kuj tsis muaj dab tsi hab tab sis mas ua li has cov phooj ywg peb tuaj mus laij ua si, laij nag ncuav ua si na. Es lub sij hawm no twb yog yuav laug 4 moos lawm. Tuaj mus yos nag ncuav seb puas laib tuaj nag ncuav thiab hov. Ib plag seb laib tuaj nag ncuav li cas hab. Kab, qaav, tuaj ntaus qaav ntawd seb puas muaj qaav. Ces caum kuv peb peev ua ke, ces nyob los tog ob yawm phooj ywg. Saum no ces saum ntoo luj luj sab sab ces thaij tsis tau tshoob hav mej saib no cov phooj ywg na. Los txhob xav cas, caum kuv pais ua ke ib laj, muaj dab tsi los kuv mam thaij thaij peb saib dlua na. Kag ntuj huv hav zoov na yom. Ob yawm phooj ywg, ob tug mus yos seb puas muaj txiv, seb puas laib yuv txiv na. Kuv li ces kuv lam nyob ntawm cov nyuag tsawb no, muaj ib lub pob tsawb nyob rau qaum taub hau, ces kuv lam nyob no, lub pob tsawb saum no na. Lub pob tsawb nyob saum no, ces kuv lam nyob lawm lub pob tsawb no ib plag pom puas nag ncuav tuaj cas, plag seb pom puas nag ncuav tuaj na. Sab peb tuaj laij ua si ne mas tseem muaj muaj yij thiab ces hab, hauj huam thiaj tseem muaj. Ces ob yawg xib pais lawm, kuv lam nyob ntawm no ib plag ces peb kab tus me nyuam kwj ha ntsos ntsos no, kab qaav hov peb tsuas ntshav ua ces peb mus tawm nyob pem tsev na. Caum mus seb mus neb puas laib tuaj nag ncuav li cas hab puas nag ncuav tuaj na. Twb laij ua si twb yos si nyob pem hav zoov pem ntawd xwb. Nej tsis muaj nyuj zaub noj ces lam tuaj ncig si seb puas nag ncuav tej na. Tab tom mus khaws qaav, tsis phom tua qaav ntug. Koj tsis ntsoog lawm puas tab yom? Tsis ntsoog lawm puas tab yom? Qaav ntug. Ntsov tsuj phom puas tab los? Tug os. Qaav ntug yog. Ntawd na, nyob tej qho tsis ntaus yog ces tsuj phom lub xwb. Ntshua suab mas ntshua qeg xe yom. Ib lus pes tsawg qaav ntug koj na? Has qaav, has qaav ntug koj ib lus ib xees na. Ob tug, lawv ob tug qaav na, qaav ua kuv. Qeeb zog, qeeb zog tsis thaij. Ib voog ib voog ib nyuag mab, ib nyuag mab hauv no. Mab tsis zog. Cas peb tuaj tom pas tas los? Kuv tsis hnov phom tuaj npab na. Hnov phom no. Phom nyob koj ne. Mab txho los mab thawb na. Tis sab ib hab. Lub qhov muag sab tod lub muaj txwv tsaug. Kuv mas qhov qub ntes kuv muab tshab xub pwg xwb ntseg dhau. Kuv xav koj kuv twb tuaj qhov no tuaj. Koj tsom pum los tab saud, yog twb dlhau. Kuv twb xuas kaus hu xuas kaus tsis hnov, kuv hais li kuv hnov tiam sis koj rov teeb ntsaug. Tau ib nyuag mas. Khawb muab niag. Kuv saib koj rov teeb tuaj ntsaug. Tsis laib nag ncuav na. Tsis laib nag ncuav tau ib nyuag mab me aiv xwb. Ua si. Tuaj noj txiv los tuaj ua si mas, tuaj ua si los. Luaj kawg lauj. Thav xwb yog. Tsis tau luj, twb tau luj, twb tau luj, twb tau luj npaum li cov kws peb tuaj tom qhov tod ne.